Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsiran birahmatika ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin arhamna birahmatikal wasi'ah وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك عنا اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك وحبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقرب إلى حبك يا أكرم الأكرمين واجعلنا إخوانا متحابين فيك يا مجيب السائلين اللهم اجعلنا إخوانا متحابين فيك يا مجيب السائلين اللهم اجعلنا إخوانا متحابين فيك يا مجيب السائلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Di pagi yang mulia ini masa berjalan ya, kita masih bersama surah Al-Asr tentang masa. Kita lihat catatan yang terhentisar itu kolom 1 poin keempat. Ini rumusan suratul Asr ya. Sekarang ini dah siri pertemuan yang ke-7 nih. Barangkali belum habis hari ini, tengoklah nanti ya. Apa yang dapat dirumuskan daripada suratul Asr ini? Bergiat dalam menyampaikan ajaran agama Islam. Diambil dari mana? Wa tawasau bil haq. Artinya kebenaran itu karena disebut, ajaran Islam itu karena dibincang. Di rumah suami istri karena bincang, anak-anak dengan mak bapaknya karena berdiskusi. Ada masa untuk watawasau bil haq, barulah terhindar daripada khusur, kerugian. Itu maksudnya. Ada tak bincang? Kalau tak ada, rugilah tuh. Akademik bertungkus lumus mengejarnya supaya anak cemerlang akademik. Cubalah cemerlang akademik, cemerlang Al-Quran, cemerlang salat, cemerlang salat sunat, cemerlang tahajud, cemerlang zikir, cemerlang cinta masjid. Kalau tidak, rugi ya. Dikatakan di sini bergiat dalam menyampaikan ajaran agama Islam atau menegakkan amar ma'ruf nahi mungkar. Dia banyak istilahnya ini. Wa tawasau bil haq, istilah dalam suratul Asr. Kalau kita lihat saat itu dah bincang ya, surah apa tuh? Surah At-Taubah. Amar ma'ruf nahi mungkar istilahnya. Kalau kita lihat kepada hadis, ad-dinu an-nasihah, nasihat istilahnya. Subhanallah. Banyaknya istilah dalam Islam ini ya, kayanya Islam dengan istilah. Untuk apa? Membuat kita faham agama ini. Jangan tak faham, jangan tak mau faham, dan jangan susah kalau diberi kefahaman. Itu manusia yang bermasalah, bila dikasih kefahaman susah dia. Apa ini katanya? Tengok halaman 198. Ayat ini dah pernah disorot juga. Ayat 71 di sana istilahnya amar ma'ruf nahi mungkar. Boleh kita semak lagi ya ayat 71 ini. Wal mu'minuna wal mu'minat. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd. يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم.
ayat 71. Ini agenda keluarga muslim, agenda rumah tangga muslim. Rizalnya ayat 72. Nah, ini kerjanya, ini rizalnya. Tengok rizalnya apa? Wa'adallahul mu'minina wal mu'minati jannat. Jannat. Nak jannat itu, tengok ayat 71 syaratnya. Kalau tidak, mana akan dapat? Kalau istri diam, suami diam, antara suami istri tidak ada komunikasi. Bila suami mengingatkan istri, lari dia. Bila istri mengingatkan suami, sasak dia. Amba pernah jumpa jemaah, Ustaz katanya, suami saya susah lah Ustaz. Kalau saya ingatkan dia, please don't remind me. La ilaha illallah. Bila diingatkan oleh istri katanya, diajak ke tempat ceramah, jangan diajak. Amba dulu pernah juga jumpa kawan, Ustaz dia tamat Mesir. Ustaz, istri saya bila diajak ke masjid, ini bukan channel saya katanya. La ilaha illallah. Tamatan Mesir. Dapat istri yang macam tu, diajak ke masjid, ini bukan haluan hidupnya katanya. Haluan hidupnya di mana? Saya cakap, tempat salon katanya, shopping center katanya, mall katanya, restoran. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Tengok ya, rizalnya apa? Jannat. Syaratnya apa? Tengok ayat 71. Ba'dhum awliya'u ba'd. Apa artinya? Saling bahu membahu, saling kerjasama. Aur dengan tebing. Mukminun mukminat itu ibarat aur dengan tebing ataupun buluh dengan tebing. Ba'dhum awliya'u ba'd. Saling sokong menyokong. Saling bantu membantu. Yang kedua, amar ma'ruf nahi mungkar. Nah, tengok. Baru wa yuqimunas shalah. As-salah bukan nomor satu di sini. Amar ma'ruf dari nahi mungkar mendahului salat. Tadi kita salat, sekarang kita menegakkan amar ma'ruf nahi mungkar. Ini wajib. Salat wajib, bincang wajib. Subhanallah. Kemudian wa yuti'una Allah wa rasulah. Mentaati Allah dan Rasul. Ulaika sayarhamuhumullah. Inilah kategori manusia rumah tangga yang akan dilimpahi rahmat kurnia Allah. Inilah yang akan dirahmati Allah. Andangnya, sememangnya. Innallaha azizun hakim. Baru rizalnya nanti jannatin tajri min tahtihal anharu khalidina fiha wa masakina thayyibah. Istana-istana yang indah dalam jannat, fi jannatin naim. Kemuncak nikmatnya apa? Waridwanum minallah. Ini kemuncak nikmat jannah. Ini kemuncak nikmat jannah, bukan makan minum, bukan istana, bukan pasangan hidup, bukan kemudahan-kemudahan yang ada di sana. Kemuncaknya waridwanum minallahi akbar. Kemuncak nikmat jannah itu ridwanum minallahi akbar. The top. Zalika huwal fawzul azim. Inilah kejayaan yang gemilang. Dulu kita ada cakap bila jumpa ayat fawzul azim, Allahumma rzuqnil fawzal azim. Allahumma rzuqnil fawzal azim. Allahumma rzuqni wa ahli. Ya Allah, kurniailah saya dan keluarga saya al fawzal azim. Inilah yang patutnya menjadi benda yang kita fikirkan siang malam. Kalau jumpa dalam Quran al fawzal azim, fokuslah ke sana. Itulah matlamat hidup mukmin. Kadang-kadang fauzan azima katanya. Kalau dalam surah apa itu? Surah Ghafir, Al-Fawzul Azim. Nah, sama juga ya. Coba kita lihat tentang ayat surah apa itu? Surah berkenaan dengan doa malaikat pemikul arash. Surah Ghafir ya. Allahumma ighfir lana warhamna
Wazalika huwal fawzul azim. Sama juga sebenarnya ya, halaman 468. Wazalika huwal fawzul azim. Orang beriman bila jumpa fawzul azim ni dia mesti, ya Allah, kasihlah saya ya Allah, berilah saya ya Allah, mudahkanlah bagiku ya Allah mencapai ini. Apa lawannya? Kita kena tahu lawan. Bila jumpa al-fawzul azim, apa lawannya? La ilaha illallah. Lawannya apa? Al-khusranul mubin. Tengok halaman 460. Halaman 460, lawan al-fawzul azim apa? Al-khusran al-mubin. Boleh dibaca ayat 15 surah Az-Zumar ya. Nak nampak di sana? Baik. Fa'budu ma syi'tum min dunih. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Fa'budu ma syi'tum min dunih. Qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyamah. Ala dzalika huwal khusranul mubin. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal 'afiyah. Ala dzalika huwal khusranul mubin. Qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyamah. Ala dzalika huwal khusranul mubin. Lahum min fawqihim zulalun minan nar wa min tahtihim zulal. Dzalika yukhawwifu Allahu bihi ibadah. Ya ibadi fattaquni fa'budu ma syi'tum. Ini ungkapan marah nih. Sembahlah apa yang kamu mau. Nak ke masjid, ke masjid. Tak nak ke masjid, tak apa. Itu maksudnya ini. Ini marah. Qul innal khasirin. Jelaskanlah kepada manusia itu, orang yang khasirin, yang rugi, dirinya rugi, anak rugi, istri rugi, cucu cicit rugi, yaumal qiyamah. Tidak ada planning untuk meraih al-fawzul azim. Fawzul azim karena di plan, karena diusaha, langkah-langkahnya ada, stepnya ada, jelas. Tidak diamalkan, tidak dilakukan, tidak direbut. Dapatlah nanti, ala dzalika huwal khusranul mubin. Letih membina rumah tangga, letih membangun rumah, membeli kereta, mengumpul duit, letih beranak, letih mengasuh anak, mendidik anak. Tidak cukup anak, ambil lagi anak angkat, letih lagi. Dah anak sendiri tak cukup, ambil lagi anak orang, asuh lagi. Tapi tidak di plan. Cucunya lagi, cicit lagi, menantu lagi. Tidak ada menantu susah juga. Tapi menantu tu, pilihlah kriteria mencari menantu tu macam mana. Jangan diserahkan sama anak. Anak yang tidak didik, dia akan mencari pasangan hidupnya yang sesuai ikut menu dia, selera dia. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Cantiknya ya perbincangan tentang surah Al-Asr ini ya. Ini rumusannya yang kita dapat rumuskan. Bergiat dalam menyampaikan ajaran agama Islam atau menegakkan amar ma'ruf nahi mungkar, nasihat menasihati, ad-dinu an-nasihah. Ini hadis sahih. Ada dalam hadis arba'in. Di rumah ya, kalau tidak ada hadis arba'in itu tak tahulah rumah atau rumah apa. Di rumah karena ada hadis arba'in, karena ada Riyadhus Shalihin. Kalau tak ada Sahih Bukhari, Sahih Muslim, minimal ada hadis arba'in. 40 hadis pilihan Imam Nawawi mazhab Syafi'i. Semua orang suka sama hadis arba'in. Tak silap di Kupu SB ada program untuk kitab turas pertama hadis Imam Nawawi. Di antara yang
terpilih oleh Imam Nawawi di antara hadis 40 asas ad-dinu an-nasihah. Apa maknanya? Kekuatan atau maju mundur agama bergantung kepada nasihat menasihati. Ada tak nasihat menasihati antara pasangan hidup suami istri? Tak ada, hancur agamanya. Itu maksud hadis ini. Kawan dengan kawannya bolehkah dikasih nasihat? Welcome kah? Macam Umar bin Khattab cakap saat itu, semoga Allah merahmati orang yang menegur saya tentang kelemahan diriku, kata Umar bin Khattab. Rahimallahu imra'an ahda ilayya uyubi arsyadani, allamani, akhbarani. Rahimallahu imra'an ahda ilayya uyubi. Semoga Allah merahmati seseorang yang mengingatkan aku tentang keaiban diriku. Subhanallah. Dalam kaitan individu, nasihat menasihati dalam individu, keluarga, institusi masyarakat, malah umat secara keseluruhannya. Sungguh sangat menarik sekali ungkapan Umar bin Khattab saat itu ya. Boleh kita lihat lagi, takut lupa ya. Lihat lagi dalam apa ini, dalam surah, dalam tafsir Al-Munir ini, kata-kata Umar bin Khattab, Allahumma ighfir lana warhamna wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Oh, teks Arabnya tidak ada di sini ya. Tidak ada teks Arabnya. Tidak ada teks Arab. Sekarang ada edisi baru tafsir Al-Munir. Nanti kita akan kemukakan dilengkapi dengan teks Arab. Dilengkapi dengan teks Arab. Jadi kalau ada teks Arab, senang kita nak menyimaknya. Subhanallah. Rahimallahu imra'an ahda ilayya uyubi. Semoga Allah merahmati orang yang mau menyebut kelemahan diriku kepadaku sendiri, kata Umar bin Khattab. Halaman berapa saat itu? Allahumma ighfir lana warhamna wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Begitulah ya. Yang jelasnya perlu dihidupkan amalan nasihat menasihati, ad-dinu an-nasihah. Baik. Umar mendoakan agar beroleh kerahmatan orang yang menegurnya. Subhanallah, subhanallah. Justru ulama melihat, apa yang dilihat ulama, kelemahan diri, keaiban diri Anda itu bagaikan serangga ataupun virus yang berbahaya pada diri Anda. Orang tuh kalau ada kelemahan dirinya, setiap orang banyak kelemahan. Kelemahan itu ibarat katalah kalajengking, lipan. Ada di bajunya, ada di badannya. Lipan aja, kala. Biar tiak. Cakap macam tu kah? Tentu kita jempol dia, kita like ya. Terima kasihlah, jazakallahu khairan, barakallahu fiik. Begitu seharusnya kata ulama bila orang menegur kita. Barakallahu fiik. Rahimallahu amra'an ahda ilayya uyubi. Gunakan kata-kata Umar tuh. Bila suami menegur istri, istri menegur suami, gunakan kata-kata mahal Umar bin Khattab, rahimakillah li'annaki ahdaiti ilayya uyubi. Ahda yuhdi. Atau bahasa Melayu saja, terima kasihlah, semoga adinda, semoga kakanda dirahmati Allah. Nanti tegur-tegurkan juga lagi ya. Kadang kita jumpa dengan sahabat di masjid, Ustaz tegur-tegurkan ya katanya. Subhanallah. Jadi keaiban itu ibarat
serangga yang berbahaya ataupun virus, lebih dari virus. Malah lebih kejam dari serangga dan virus. Bukankah salah satu nama hari akhirat itu nanti apa namanya? Yauma tubulas sarair. Nah, itu yang kita bincang kemarin ya dalam surah apa? Surah At-Tariq. Yauma tubulas sarair. Pada hari itu nanti semua rahasia manusia akan dibongkar. Kecatatan istri akan dibongkar, kecatatan suami akan dikemukakan. Yauma tubulas sarair. Salah satu nama hari kiamat, hari di mana keburukan orang itu didedahkan di sana. Subhanallah. Surah apa? Surah At-Tariq. Tadi itu kan kita sudah bincang nih. Halaman 591. Halaman 591. Ayat 9. 3 patah perkataan saja. Yauma tubulas sarair. Pada hari kiamat nanti kelemahan Anda akan dibongkar di hadapan istri dan anak, di hadapan adik-beradik. Oh, ini kerja ayahku itu rupanya kalau dia sendiri. Ini kerja istriku itu rupanya. Nampak di sana. Waktu dia dalam bilik, oh ini yang dia buat. Istri tak nampak, anak-anak tak nampak. Lain kerjanya. Yauma tubulas sarair. Pada hari itu kelemahan Anda akan didedahkan di hadapan khalayak. Di hadapan khalayak. Ulama mengemukakan berbagai kaidah mengenai mengenal ya, berbagai kaidah mengenal dan menangani kelemahan diri. Ada banyak kaidah, dulu kita dah sebut. Macam mana kaidahnya? Pertama, pilih sahabat yang setia untuk mengingatkan Anda. Kalau bagi istri suami lah, siapa lagi? Kalau bagi suami istrinya, siapa lagi yang lain? Maka terus teranglah dengan suami istri. Sudah baca Quran ke hari ini? Oh sudah. Berapa? 1 juz. Oh saya belum lagi. Saya nak dapat nih, nak kejar nih. Sudah duha ke? Tadi malam tahajud jam berapa? Istighfar fajarnya jam berapa dapat istighfar? Wabil ashari hum yastaghfirun. Tengok ya. Tengok surah Az-Zariyat. Ini agenda mukmin ahlul jannah. Agenda mukmin ahlul jannah. Wabil ashari hum yastaghfirun. Halaman 521 ayat 18. Ini lanjutan dari keterangan di atas apa? Innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhizina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla zalika muhsinin. Ayo kita baca ya. Kita baca halaman 521 ayat 15, 16, 17, 18 dan seterusnya nanti. Ini sifat-sifat ahlul jannah. Orang yang merindukan jannah karena tahu nih. Innal muttaqin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun. Akhizina ma atahum rabbuhum. Innahum kanu qabla dhalika muhsinin. Kanu qalilan minal laili ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Ayat 17, yang akan masuk surga itu dia tahajud di malam hari. Ayat 17. Ayat 18, sesudah tahajud sebelum dia pergi ke masjid ada program istighfar. Alangkah baiknya kalau suami istri sama-sama beristighfar. Datang malaikat ke situ. Datang malaikat menggagah ke rumah. Kagum malaikat itu, ini pasangan jannah ini. Ini pasangan jannah. Siapa yang menggerakkan siapa? Suami menggerakkan istri atau istri menggerakkan suami? Itu tadi surah At-Taubah. Ba'duhum awliya'u ba'd. Saling menggerakkan, saling menggesa. Ibarat
Apa tadi? Aur dengan tebing. Siapa tebingnya, siapa aurnya enggak tahu lah. Yang penting aur perlu kepada tebing. Di tepi sungai itu kalau enggak ada aur, tebing turun tuh. Hanyut tebing tadi. Kalau tak ada aur. Aur pun kalau enggak ada tebing, dia akan rebah. Cantiknya hadis Melayu ya. Bagaikan aur dengan tebing. Betul ke? Nah, dalam Quran, ba'dhum awliya'u ba'd. Nah, itu saja dulu ya. Maknanya kita masih terbengkalai dengan poin yang terakhir. Ini tentang budaya apa? Menanamkan sifat sabar, perlunya sabar. Wa tawasau bis sabr. Tadi wa tawasau bil haq, sekarang belum lagi wa tawasau bis sabr. Mudah-mudahan bertempat di hati kita suratul Asr ini ya. Kata Imam Syafi'i, kalau orang itu faham suratul Asr, selamatlah dia. 3 ayat pendek. Ayat kita baca 3 kali sebagai penutup. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Wal 'asri innal insana lafi khusr إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن، اللهم ارحمنا بالقرآن، اللهم ارحمنا بالقرآن، وارفع درجاتنا بالقرآن، وحبب إلينا الإيمان بالقرآن يا مجيب السائلين، وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وأثرنا ولا تؤثر علينا، وأرضنا وارض عنا يا كريم. واحفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين. اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين. اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين، فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. احفظنا من كل سوء، اللهم احفظنا من كل مكروه، اللهم احفظنا من كل سوء، واحفظنا من كل مكروه، واحفظنا كما حفظت بعبادك الصالحين، كما حفظت بأوليائك المتقين، واحفظنا كما حفظت بأوليائك المقربين يا مجيب السائلين. واكتب لنا كل خير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. اللهم اكتب لنا كل الخير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. اللهم اكتب لنا كل الخير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. إنك نعم المولى ونعم النصير. وانصر المجاهدين في كل مكان، وانصر المجاهدين في فلسطين. اللهم انصر المجاهدين في فلسطين. عليك بأعدائك أعداء الدين، اللهم عليك بأعدائك أعداء الدين. إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. وانصرنا على أعدائك وأعداء الدين بما شئت وكيف شئت. اللهم انصرنا بما شئت وكيف شئت. اللهم انصرنا بما شئت وكيف شئت. إنك على ما تشاء قدير. إنك نعم المولى ونعم النصير. وارحمنا وارحم أمواتنا وأموات المسلمين. اللهم ارحم أمواتنا وأموات المسلمين. اللهم ارحم أمواتنا وأموات المسلمين. وارحمنا إذا ما صرنا من أهل القبور. اللهم ارحمنا إذا ما صرنا من أهل القبور. اللهم ارحمنا إذا ما صرنا من أهل القبور. واجعل قبرنا وإياهم روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبرنا وإياهم روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبرنا وإياهم روضة من رياض الجنة. ولا تجعل قبرنا وإياهم خفرة من حفر النيران. وأدخلنا الفردوس الأعلى مع الأبرار. اللهم أدخلنا الفردوس مع الأبرار. اللهم أدخلنا الفردوس الأعلى مع الأبرار، مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا يا مجيب السائلين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين. تقبل الله منا ومنكم. بارك الله فيكم جميعا إن شاء الله.